Bugün sizlere bir başarı hikayesi anlatacağım. Amerikalı iş adamı Chris Gardner hayatıyla filmlere konu oldu. İşte motivasyon konuşmacılığı yapan Gardner'ın duygulandıran ve başarıya giden hikayesi. ABD'li ünlü iş adamı ve yatırımcı Chris Gardner seneler önce oğluyla birlikte sokaklarda yaşarken bir gün hayatının filmlere konu olacağını hayal dahi edemezdi. Bir metropolde doğan Gardner babasını hiç tanımadı. Annesiyle alkolik ve dayakçı üvey babası tarafından büyütüldü. Hatta annesinin üvey babasını öldürmeye çalıştığı bir dönemde esirgeme kurumunda kaldı. Liseden mezun olduktan sonra 4 yıl orduda görev yaptı. 1974'te ordudan ayrıldıktan sonra San Francisco'ya gitti. Burada medikal cihazlar satmaya başladı. Ancak bir gün otoparkta kırmızı bir Ferrari gördü. Araç sahibine gidip bu arabayı nasıl satın aldığını sordu. Arabanın sahibi Bob Bridges adında borsacıydı. Ve bu konuşma sonrası Gardner borsaya ilgi duymaya başladı. Bridges, Gardner'ın bir şirkete staj yapması için kolaylık sağladı. Ancak bu staj döneminde park cezalarını ödeyemediği için tutuklanıp hapse girdi. 1980'lerin başında 27 yaşındaki Chris Gardner ve kundaktaki oğlu San Francisco'da bir yıl sokaklarda yaşamak zorunda kaldı. O dönemler borsa brokerlığı kursuna giden ancak bir ev kiralayacak kadar para kazanamayan Gardner ve eşi de terk etti. Bu nedenle küçük oğlu Chris ile birlikte bulabildikleri yerlerde uyumaya başladılar. Bir baba ve birkaç aylık bebeği sokaklarda yaşamak zorunda kaldı. Tren istasyonundaki tuvaletlerde, parklarda, kiliselerde yatıyordu ikili. Aşevlerinde emek yiyorlardı ve baba kazandığı cüzi miktardaki parayı gündüzleri oğlunu kreşe vererek harcıyordu. Bu zorluklara rağmen Gardner pes etmedi ve borsa kursunu başarıyla tamamladı. Ardından tam zamanlı bir işe girdi. Sonunda bir ev tutabilecek kadar para kazanabilen baba kariyer basamaklarını azmi sayesinde jet hızıyla çıktı ve 87 yılında Gardner Rich adında kendi yatırım danışmanlık şirketini açtı. Bugün 69 yaşında olan ve yaklaşık 100 milyon dolarlık bir serveti olan Chris Gardner dünyayı geziyor ve etkinliklerde bu hikayesini anlatıyor. Evsizlere yönelik derneklere bağış yapıyor ve kadına karşı şiddetin önüne geçilmesi için vakıflara sponsor oluyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.